Сытыы тыллаах чабырҕахсыттар уу түйэн үөскээбит түөлбэлэриттэн. Чурапчы улууһун Болтоҕо нэһилиэгин Утум бөлөҕүттэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Хайа, дьахталлар дьахталлар барсаттан дорооболорун. Дорообо, дорообо, хайдика хантарда. Ээ, мин датыар гиэн кидерин кэлиттээн иһэбин. Кыбытыы саахамакка чаҕылхайын дара раасаратан кыра кырдык хомуйсан харахпар оҥорон көрөн бүтэр бис саҕа санаанан үөрэн көтөн сүргүм көтөҕүллэн санаам саахланан иим итиллэн ыксаат бохсоон аҕай иһэбин. Сотору кэминэн орун уустур оҥоһуктарын күрээр кыттаары кытыан баҕа кытаанах эрииригэр эриллэҕэ сылдьабын. Ат толору симаан кычыммыт таппараахтан тигин бүтэр охсоору. Онно бии бас быатаа көнтөһү хатыы бэрэмэдэй тигии хуу сэгириим киһи ааҕан сиппэт түбүгэр табыгар биир кыһын биллибэккэ баранна. Хараҕым көһү күөр көхсүм сааллар сиһим көһүөр атаҕым ыалдьар диэри олоробун олоробун. Өсөһүм да бэйэм киэнэ дьүккүрүм да бэйэм киэнэ. Туппутум торуоскалбытым ыйаах ыһыктан дэбэт. Бүтэриэм диэбиппин бүтэрэн ситэрем диэбиппин ситэрэн күннээҕи сорукпут толорон былааннаабыппын быһааран баран биирдэ ороммун булабын. Ий, дьэ мин эмиэ билиҥҥи ырыынак ыктарыылаах өтөр кылгас сайыны батта. Оҕуруоппун бэлиэ түбүк киэни кытаанан көрсөҕө сылдьабын. Оҕурсум ырысаатын ордук суоппунаата биэриһин бэккэ тахса буору булардахпына быһанар буоллум. Помидорум, патиссоным, кабачогум, моркуом, сүөкүлүм, салаатым, хортуопуйум, хаппыыстам. Сэгэрдэрим, биэбэйдэрим бары көрүүнү эрээр үлүгэрдээх үлэлэр күүтэн аҕай тураллар, тураллар аҕай. Анан нарааһынай усайын устата уугурдуу, иэҕирдии, синири, бисинири, кырыы сарбыйы кырыы кырыытынан кэлэн иһэр буоллаҕа. Дьэ, уну сибэккилэрим, сибэккилэрим барахсаттар бииртэн биирбэттэр. Дьахталларта хаасымаары сүссүр айта хара баһааба харамнаан, хаана хаалан бара бакайы үннэри саҕана хаппырсара харын акаас. Биир сырдыгы таптыы, биир сылаас сөбүлүү, биир күлү көрдөрөр. Үүнэн иһэн үүммэтэр, бука иһэн букпатах тахсан иһэн тахсыбаттар. Хос ассырдаайы хараппы хайтардаат харабыллас да харабыллас, манас да манас ньээкирис ньээкирис. Хатта түһэмрэ хайталаан кэһиэхпин, харчыба хараһыйан арыычча уоскуйабын. Дьэмиэрэй үлэтин эллэх сылдьабын, сылдьабын. Хата хабырыыһым уситимэр холботон эрэрүһүннэм. Уоннааҕы тоҕуруоппар охтокаар эбиппин. Айаккын! Онтон мин кыргыттаар, куруолук пиэрмэтэ диэн бизнес-план суруйаммын саҕалааччы пиэрмэр граннар кыттаммын, балтараа миллион солкуобай харчыга тиксэммин, кыстык хотон тутан уйа оҥорон, уонча ийэ куруолуга тылһан үлэбитин саҕалаатыбыт. Аккы, хото сүөһү быдан ордук. Хоруолукка тотуоххун наада, талах сиэтиэххин наада, уотурба булуоххун наада, уутун кутуоххун наада. Тохтобу суох биир күн өрөөбөккө. Отто сүөһүм барахсан сайынын баҕа сынньатыр, сынньатар. Сынньатыр, сынньатар. Ии, хата миэхэ үллэһэрин. Улаах суока табаҕа диэн бутурдаҕа дии. Дэриэбинэ мыаллара бараларын даҕалан биэриэхпин сөп. Биллэн турар билиҥҥи үйэ аҕалан биэрбит соболонум хаччытын биэриэххит буоллаҕа. Бензинбит сонута биллэ ырыы турар. Мантан сайын сырыы айан эрбиир сөтүө саҕана маҕайынна мөрсөөх сиргэ кыралас кумахха сыламныы түһэт. Салгыы чэдьэннэри ханна үүммүтүнэн тигинтэн тиэн төтөрө суох үргээн ирдьибит ити толорохсон саахырдыахсан бараньылыхсон тоҥорохсон сугун ситиитэ алданныыр солаах. Ороскуотун учуоту сабынар гына балааканан түһэ балайдан охомуйатма онньоҕун буһута таалар талыы халынуулаах таатыларга аймахтар барайгыстан диир. Онтон дойдубур дойдубар отомму хомуура бугатын хаар түһэр диэри хас эмэ да хааччылар баалаахпын. Былаан инник сорук инник кыһыҥҥы түөрбэтэр үлүтүнэн күүскэ дьартаным ким барсыан баҕалаах бырайыаһын уйунуо. Хата диэ! Обургу оһубайгы дьоһуоппар хоппуйа. Оһубай буламын суопарды сыртаҕым дьэнтэн секрет сибэтэ тугу сипсийдин сэлэспэтэх ыраатта. Эрэ, обургу эрэкилээмэ оҕун эҕэриэх түгэнэ этэ оҕустаҕа ити айахпыта тааллаһан турдахпыт сорох маҕаһыы мүөтүн аҕалабын кытта оҕолорум барахсатта кыра ньоска чиэппэр уолна мин ньоскатан баллаччы баһан килиэппин иҥсэн кэбиһэллэр. Хайда түмүөтэ хантан аҕалын диэн ыйытара дьиэ суох. Эмтээх чиэслэ дэстэн туран этириэ сылабын. Эрэй диэбит аны мантан ньадьас тута саран атласпат оҥордугу. Оннук билиҥҥи үйэҕэ ким сатабыллаах ол аһыыр астанар ол таннар таҥастанар ол олорор кыахтанар. Оннук, оннук. Оруобун эттиҥ оскуола арбыллар, былаһа сабыллар, культура көйгөтөллөр, үөрэх өтөрөллөр, үгэдэх үйэтэ үүнэ буолбат дуо? Дьэ Кыччаты да кыччаты сарбыйы да сарбыйы нолуоктан нолуок. Сен нолуок, уһаайба нолуок, оҕуруот нолуок, дьиэ нолуок, сүүрдэн миҥэн нолуок, нолуога суох туох ортой. Ыккар кускар барытыгар баарга дылы. Сүөһүн нүөмэрдэнэр, бас билэрин туох да суох. Туох да суох. Айдарма кыргыттар кими көрдөн кимэр иһэр туора тыын. Тыыбы дьахтар кимтэн куттанан туохтан куттанан кими да үөхпэтибит, кими да саҥарбатыбыт, бэттик көрүстүбүт, сэргэхтик сэлэстибит, инникибитин былааннаатыбыт, кэнэҕэс кибитин быһаарыстыбыт. Оннук, оннук. Ким тугу кыайарынан сүүрүөҕүн, көтүөҕүн, түбүгү төрөтө туруоҕун, үлэни эрэ тутуоҕун. Этэртибит бүтэр бүттүбэт бүттүбэт бүттүбэт. Чурапчы улууһун Болтоҥо нэһилиэгин Утум бөлөҕө ити курдук дьахталлар дьахталлар барахсаттар диэн чабырҕахтарынан күндү көрөөччүлэр биһиги бүгүҥҥү үһүс түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Күлүм аллай мичик тыргый күндү саха телевизин көрөөччүлэрэ сахабыт телевизин алгыстаах түһүлгэтигэр норуот кылыс тыллаах чабырҕаҕын күрэҕэ дьоһуннук салҕанар. Өрөбүл аайы быһа биэриигэ саха тыыннаах тылынан чаҕаарар чаҕаан чабырҕахсыттар сытыы кылыс толорууларын сэҥээрэ сэргии истиэхпит. Сырыы аайы икки кыайыылаах баар буолуоҕа. Биллэн турар, эһиэхэ күндү көрөөччүбүт билигин биһиги ааспытааҥы иккис биэриибит кыайыылаахтарын санатыахпыт. Ол курдук дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан Добун түһүлгэҕэ Горнай улууһуттан Айтал Винокуров кыттар чиэскэ тиксибитэ. Билигин кинини көрөн аһыаҕыт. Кэмҥэ тэҥҥэ лугуурсуһан үүнэр үрдүүр туһугар үтүөкэн үгэстэрбитин үйэтитэр интэн үүнэр сүһүөх ыччакка сахалыы сиэри туому уруккулуу куту сүрү бэрт кыракый саастарыттан иҥэриэҕиҥ диэннэр иэйэн туран эттилэр, иэнэн туран эристилэр, иэдээн чахчы эргийиэҕэ диэтилэр. Оттон Чурапчыттан Айталина Пономарева күндү көрөр эһиги СМС куоластааһын нөҥө өйөөҥҥүт кини добун түһүлгэҕэ кыттар чиэскэ тиксибитэ. Айталинаны көрөн ааһыаҕыҥ. Ровно мунньаҕынан планерканан хаһыатынан бассаабынан радионан телевизорынан эттилэр не эппэтилэр не туойдулар не туойбатылар миэнэ турбат миэнэ туппат миэнэ күрүөттэн тахсыбат миэнэ өйдөөх мээни күһүн үрбэт кэрэппэт сити курдук барайахкытарын олорор эппиэт бэлэм буолар дьэ кэпсээнтэ кэпсээн кэнники кэккэ сылларга кэтэһэн кэтэһэн кэлтэгэй буоларбытыгар тиийдибит биһиги тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар нэһилиэкпитэ доҕоттоор онтон онно сылгыны сүөһүнү дьиэ көтөрүн Күнү көрөөччүлэр санатабыт, оттон биһиги быһа бииргэ үлэлиибит. Онон биһи биэрибитин чаас устата сэргээн көрүҥ уонна билигин эһиэхэ долгуйан тураммыт бүгүҥҥү үһүс түһүмэхтээх биэриибитигэр кимнээх кытта кэлбиттэрин билиһиннэриэхпит. Бастакы нүөмэрдээх кыттааччыбыт Ирина Осипова Уус Алдан улууһа. Иккис нүөмэрдээх кыттааччыбыт Чурапчы улууһуттан Александра Максимова. Үһүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Алена Сабарайкина Таатта улууһа. Уонна төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Сунтаар улууһуттан Айталина Крылова. Чаҕаарар чаҕаан чабырҕасыттарбытыгар бүгүҥҥү күрэскэ ситиһиини баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгы эһиэхэ бүгүҥҥү дьүүллүүр сүбэ састаабын билиһиннэриэхпит, онон сэргээн болҕойон көрүөххэйиҥ. Мария Герасимова Сэҥээрэ, СССР култууратын туйгуна, Россия култууратын үтүөлээх үлэһитэ, дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ. Анастасия Кардашевская, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Дьокуускай куорат иккис нүмердээх оҕо искусствотын преподавателэ, дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлин солбуйааччы. Захар Никитин, Саха Республикатын Ил Түмэнин дьокутаата, Аграфена Дмитриевна Макарова атынан Дьокуускайда культураны искусство киэлиһин дириэктэрэ, педагогика билимин кандидата. Афанасий Гуринов Арчылан, Саха Республикатын Ил Дарханын тыллары сайыннарыыга сүбэтин чилиэнэ, Күрүлгэн уус-уран сурунаал сүрүн эрэдээктэрэ, суруйааччы, суруналыыс. Гаврил Торотоев, Максим Киревич Аммосов аатынан Хотугу-Илиҥҥи федеральный университет норуоттар Хотугу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын институтун дириэктэрэ, тыл үөрэҕин хандьыдаата. Күүрээннээх күргүөм тэрээһининэн саҕыллар чаҕылхай чаҕаан чабырҕахпыт күөн көрсүүлээх күрэһин өрөгөйүн үрдэттэхпит буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, көрсүөҕүҥ бастакы кыттааччыбытын кини Ирина Осипова Уус Алдан улууһун Суотту нэһилиэгиттэн төрүттээх. Хоноҕор библиотекатын сэбиэдиссэйэ чабырҕахтары интириэһиргээн ааҕар, толоруунан саҥардыы дьарыктанан эрэр. Кини уһуйааччылара Марьяна Владимировна Бурцева уонна Валентина Сергеевна Бубякина идэтин эйгэтинэн саха фольклорун утумнаахтык ааҕар. Бүгүн биһиэхэ Екатерина Местникова хараҥаҕа уонна биһиги хайдах хаамарбыт диэн чабырҕахтары толоруоҕа. Кини өйөөччүтэ Матрена Никитина. Бастакы нүмердээх кыттааччы Ирина Осипова. Чэйиҥэрэ, кэлиҥэрэ, олоххо бары кыһыылааҕы ууларытан, ханалытан, эридьэстэн, көрүдьөстөн, былыргылыы чабырҕахтан, элэс гынан ааһах суоҕун. Ыкса күһүн сир харата ыкса күһүн сир харата ый быыһа хараҥан бээрэ дьээбэ хаата хайдах хайдах хаамтын диэтин этэй. Дьэ дьүөгэ, им балайга быт симэргэ ытыс таһынар хараҥаҕа ардахтаахха сиппэрэҥҥэ суол устун сыһыы устум дьиэм диэки тимис-тимис нимис-нимис күөрэс-күөрэс эгдэх-эгдэх өндөх-өндөх оҥхой-иҥкэй иҥкэл-таҥхал оллур-боллур оллороот-боллороот тоҕо элбэҕэй хантан кээлтэй күнүс суоҕа баран иһэбин баран иһэбин хок-хок Дырах-ырах бабаттатат куһаҕан тылы саҥарар буоллум. Киэҥ атыл, кыараҕас атыл, атын аллараа атыл, атын атыл. Хок-хок! Ат буоппун. Бээрэ, тохтоо, хайдах-хайдах. Атаҕым бас, баһым атах. Бадьаралаан түөрэҥэлээн, далларыҥнаан өгдөрүҥнээн, тыппырыҥнаан илбириҥнээн, киһини итэҕин, дьиэм диэки кэлэн иһэбин, кэлэн иһэбин. Бээрэ хатай, биһи хайдах хаамарбытын бии бии хайа баҕайы хайа хаппыт диэтин этэй. Дьэ хотуой, уон киһи уон араастык туттан-хаптан хаамар сиимэр, сии одуу быһар диэмэн, маҥнайгыбыт тиэрэ үктээн тиэрэ дайбаан нэрэһийэр, нараһыйар, нэлэҥниир, тэрэҥниир, иккис киһи холбуут хаалдьык төбө хайдах эрэ босхо курдук кылдьырыҥныыр, халкырыҥныыр, хаймарыҥныыр, хаадьырыҥныыр, үһүс киһи сүгүллэҥниир, төрдүс киһи түөһүллэҥниир, бэһис киһи көбүс көнө дьороһуйар, чочоһуйар, алтыс киһи урбалдьыйар, курбалдьыйар, сэттис киһи дэгэлдьийэр, дыгылдьыйар, ахсыс киһи нүһүрүҥнүүр, ниһириҥниир, тохсус киһи тоҥхооруйдуур, таҥхаарыйдыыр, онус киһи онно-манна ыраах ууран адаҥхастыыр, адаарыҥныыр. Ол быыһыгар бээдьэҥэлиир, түөрэҥэлиир, баадыйалыыр, батыччахтыыр. Ханна барыай? Баарбыт, барбыт, баарбыт аҕай, таҥарайбыта бу баарбыт. Күндү кэрээччилэрбит Ирина Осипова толоруутун дьүүллүүр сүбэ аатыттан Мария Андреевна санаатын үллэстиэҕэ. Мария Андреевна, пожалуйста. Дьэ, Ирина Александр Ирина. Ирина. Ирина Чабырхаккын Екатерина Местникова киэнин аактын. Ити кини дьэ быһыы тутуу хоһуйан 6-10 7-10 сылларга үрдээх республика даҕаны биллэр чабырхахсыт этэ. Уонна Уус Алдаҥҥа уопсайынан Мария Афанасьевна Бурцева, Роман Алексеев уонна кэлин итин Лукерья Дамаскина, Николай Бурцев курдук улахан саха төрүт фольклорун культуратын иҥэринэ сылдьар олох уутуйбут чабырхахсыттар олорбут түөлбэлэриттэн иһи кэлэ тураҕыт. Уонна тээн бастакы кыттыын эбит, библиотечнай үөрэхтээх, уонна бу хэҥээрэҥҥин, бэйэн биир дойдулаахтаргын Екатеринаны үйэтитэр баҕалаах кини чабырхаҕын тархатар сылдьаргыттан мен махтанабын эйиэхэ. Мария Андреевна, билигин билигин тохтолго Кэлэр өттүгэр бэйэҕит улуускут эти чабырхахсыттарын Билигин бэрт кылгас тохтобул күнү көрөшөбүт, ол кэтэргелиэхпит, биһини кытта бииргэ олуҥ. Күндү көрөөччүлэр санатабыт, саха телебетигэр эһиги тыы чабырҕах диэн норуот кылыс тылынан чабырҕаҕын күөн күрэһин көрө истэ сэҥээрэ олороҕут. Тохтолго барыы хэнигэр биһиэхэ бүгүҥҥү биэрибит бастыы кыттааччыта Ирина Осипова чабырҕаҕын көрдөрбүтэ. Маныаха Мария Андреевна киниэхэ сыанабылын санааты үлэ сылдьар. Героиня Мария Афанасьевна Бурцева, Роман Алексеев курдук улахан аатырбыт чабырхасыттаах дьоннор иһиги инникитин даҕаны бэйэҕит дьонноргутун үйэтитэр туһугар үлэлээн диэн этиэхпин баҕарабын. Бу 2018 сыллаахха Чабырҕах саха тылын кылыһа диэн кинигэни республиката норуот айымтын дьиэтэ көрдөһөн таһааттаран тураллар. Бу чабырҕах эһи улууска баара ду кулууптарынан тархатабыт диэннэр ыланнар бу чабыр манна хүрбэкки чабырҕах киирбитэ. Онон иһиги эмиэ бэйэҕит үтүөкэн дьонноргутун үйэтитэргэ үлэлэһин диэн мин мин ис сүрэхтэн баҕарабын. Махтанабыт дьэ уонна дьүүлүүр сүбэ бастакы кыттааччыбытыгар Ирина Осиповаҕа хас баалы биэрэр эбитий? Онон билигин де биир-биир убастыбыла дьүүлүүр сүбэ хыанабылы биэрэргитигэр баалыст. Гаврил Тотоев. Сөп. Арчылан. Мария Андреевна. Анастасия Афанасьевна. Захар Николаевич. Таһынан биэриэххэйиҥ. Иринаҕа махтанабыт, уонна ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы иккис кыттааччыбытын көрсүөҕүҥ. Александра Максимова Чурапчы улууһун Болтоҥо нэһилиэгиттэн төрүттээх. Урбаанынан дьарыктанар 18 саһаттан чабырҕахтыыр. Республика таһымнаах чабырҕах күрэхтэрин кыайыылааҕа, уһуйааччыта Дария Гаврильевна Жиркова интэриэһиргээн Дьүлэй Бүөтүкээн сэҥээрэ чабырҕахтарын айар үлэтигэр туһанар. Бүгүн тылбыт туһугар диэн Мария Герасимова сэҥээрэ чабырҕаҕын толорор. Көрсүҥ Александра Максимова. Чабырҕаҕы қожоң ижен қоһоннору чаҕарыччы чугдарыччы чаҥыйдагым чаҥыйдагым. Чыыбы-чаабы чабырҕаҕы хожоҥ ижоҥ хоһооннору Чурапчылыы чугдаардааны сэҥээрэлиин сэҥээрсэн, ийэ тылбыт сүмэтини чабырҕахпар тиһэммин чаҥыйдаҕым буолуохтун. Сэбиэскэй кэмҥэ үөҕү тылбаара алаас патриота уол эрин алаасынан саҕалан эрэ истиҥэ сахалыы кут сүрүлҕа сахалыы төрүт тыл сахалыы таҥас-сап сахалыы дьиэ тэрилэ сүөһү ас иитиитэ саха тыыннаах буолуута тоук санааттан омугалаастан араара сорукка кииртэри туох ойтон саханы самнары күлбүттэри оччотооҕу үөрэхтээх бэйэбит дьоммут сахалар бэркиһиибин сөҕөбүн бэйэм намтатыы бөрүкү көстүүтэ бүрүүкээбит сылларын омуктыы тыллаах сахалыы сирэйдээх үксээбитэ билигин тыл Кыараабыт уратыбыт уурайар куттала суоһаабыт курутуйа харааста көрөбүнэ күннэтэ мунньаҕы көрсүһүүнү сахалыы ыыттылар диэн хомуруйар хоһуулуур холсулаахтар хойдон иһэллэр хомот эрэ чахчыта иэнигийэн туран ийэ тыл туһугар турунааччылар баҕалара баттанар ээ быһыыта кыраҕы төрөөбүт тылын билбэккэ улаатара сөхтөрө эрэ кырдьыга дьаналааска олорор ахсааннаах саха хаала тоо сирин ыччатын тымтыктанан көрдүүр күн дьыл үүннэ айылҕаҕа былатар аһаҕас айылгылаах аһыныгас санаалаах сүөһү ас көрүү үлэһит ычча көҕүрээбит курдук бурдук аар оҕуруот олордо сиргэ үлэлии сэдэхсийбит курдук Кэлиилэр элбээн иһэллэр барбыттар баһаамнаан эрэллэр. Дьөйдөнөн төйдөнөн үөрэхтээх өттүбүт омугун ордордо. Ыары иһэн быһар баһан сарбыйара сарбыйан бүтэрэн барынча кэлин өттүк охсунуу. Тыа сири куорат сири араастаһыы суох буолла. Аныгы үйэ абытайдык ааннаата ылбат биэрбэт икки тылы холбоон саҥарар тыл быһаҕаһа тыбыырар тыынар тыгыала сыччатар тигинэс барбыттар. Бу иэдэни иһиттибитини истибэтибитини көрүдүбүтини көрбөтүбүтини Биллибитини, билбэтибитини, онно комуктар тыллара булгуһан хаалбыт бутугас буолбут, уу-хаар саҥалаах өйдөмө бичиктээх булкаас илкээс кылгаппыт тыллаах, бассаапка суруктаах ситимҥэ сибээстээх сыбыдах таҥастаах араас омук менюта, тумалаах имэлээх аһылык дуомнаах тэтимнээх олохтоох буолунай буолбут. Айабанча кытаатан, аҕата Асията бырыыра биллибэт куолута кыайара кыаллыбат курдук кэм кэрдии кэлбит дуу диэн күтүрүөх санаам күөрэйэн кэлэр. Саха тыла аны дьэ өрүһүллэрэ дуу, өһөрө дуу, өрө көрөр уустук. Үөдэн түгэҕиттэн өрө тардар өрүһүйэр өтүүнү өрө охсон өрөөбөккө үөтүн. Быыһык кэмҥэ быыһыр быаны быдан дьыллартан бэрийэн ырытан билэргитин биллэрин. Бэттэххэлэр баара дуу, суоҕа дуу. Баба таты диэммит барылсан барыаҕын омукпут олус иэдээрим нуолаах буоллаҕ оҕолорбут тугар ороон көрүөҕүн. Сахабыт тыла барахсаны саалаан дьаарыстаан саҥардан иҥэрдэн сахсаннаһан иһиэҕин. Кыһаммыт аата кыһаммыт, үлэлээбит аата үлэлээбит. Оннук Ийэ тылбытыни сүүмэ тылбытыни билэрибитини биллэрэҕин Сайа этэри саҥаларыбыт сарыгыларыдах буолуохтуһуннар Онно комукпут тылын хоруктумарын кэгэтэр уһатар көхтөөх үлэни көҕүлээн көрүөҕүн көрбүтүнэн мэлитэр көлө күстүү буолуоҕа Сүүһүнэн сылларга сүппэккэ кэлбит сүмэ тылбытын ийэ тылбытын иилээн саҕалаан иитиэхтээн иһиэҕин Чэчимин дээрэ турума мээнэни көрүмэ чычкуоҕа суох курдук кэлэҕэй буолума чычкуттаммыт оҕо курдук кулук-халык туттума уудьураан удьуора ууһаа кэҥээ уулуккунан тыын оройгунан көр уудьа саха хаана саллан турума сахалыы тыл сүтүмэ диэн сэниэлээх соҕус үксээргээ сэгэр уудьа түөскүн бүтэ тыыҥын ыл туһалаах тугу эмэ тыбыыр ибир тоорумуста саха туһааннаахха туһалыам уудьа тоҕо миэ тэбиэлэнин тэбиэһирдиҥ төрөөбүт тыл туһугар туруулаһан үлэлиэх ылсыбыты ыпсарыах туруорсары торумнук Дьэ-дьэ өрөйүк, чөрөйүк, бары бүттүүн турунук. Ийэ тылбыт ини төрүт тылбыт иһин өрө тутаны харыстыгын, саха буоланы сандарыгын, сырыдыгын аны сыдьайыгын. Оннук, оннук, сүүнэн сылларга сүппэккэ кэлбит сүмэ тылбытын, ийэ тылбытын иилэн саҕалаан иитиэхтээн иһиэҕин. Оннук. Иккис чабырҕахсыппытын Александра Максимова толоруутун дьүүллүүр сүбэ аатыттан Захар Николаевич сыанабылын биэриэҕэ. Үтүө киэһэнэн бу Александра Семеновна, Мария Андреевна чабырҕаҕын олус күн бүгүн олус суолталаах тыллардаах уонна күн бүгүн Бу чабырхахха этиллэр тыллар кырдьык барыбытын бу тылбытын харыстыырга турунарга ыҥырара олус астыктык иһиллэр. Бүгүн тыа хаһаайыстыбатын уонна астыыр, үөллүүр салаа үлэһиттэрин күнэ. Онон бу күөх экраны көрө олорор тыа хаһаайыстыбатын букубар үлэһиттэрин эҕэрдэлээн кэбиһиэхэйин. Биһиги тылбыт, культурабыт, сиэрбит-туоммут, Бу тыа хаһаайыстыбатын кытары олус ыкса ситимнээх, төһөнөн тыа сирэ, тыа хаһаайыстыбата хайдар даҕаны, оччонон биһиги омукпут бу бэйэтин тылын, сүбэт, сүөгэйин сүмэтин сүтэрбэккэ өр сылларга илдьэ сылдьыаҕа. Бу чабырхахха ол туһунан эмиэ олус күүскэ этиллэр. Онон маннык чабырхахтар мин санаабар толоруллуохтарын наада уонна биһиги ыччаттарбытыгар бу өй-санаа тиийэн, кырдьык даҕаны бэйэбит тылбытын харыстаатахпытына эрэ, бэйэбит төрүт дьарыкпытын сайыннардахпытына эрэ, омук быһыытынан бигэ туруктаах хаалыахпыт диэн өйдөбүллээх буолуохтаахпыт бука бары. Онон эйиэхэҕэ бу чабырҕаҕы бүгүн бэйэн репертуаргар киллэрэҥҥин толоро сылдьаргар махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Уонна оттон билигин дьүүллүүр сүбэ ким хайдах ыаналыырын билиэхэйин диэн ыҥырабын. Анастасияҕа хас баалы биэрэллэр эбитий? Хаҥастан уҥа биир-биир көрдөрүөххэйиҥ. Ити курдук биһиги иккис нүмердаах кыттааччыбыт Анастасия Максимова Чурапчылу Александра Максимова Чурапчылуһуттан кытынна. Дьэ онуттан киниэхэ биһиги ситиһини баҕарабыт. Билигин биһиги күндү бар дьоммут доҕоттор үһүс нүмердаах кыттааччыбытын билиһиннэрэбит. Кини Алена Сабарайкина Таатта улууһун Чычымаҕыттан төрүттээх Кыйы сэлиэнньэтигэр олорор культура үлэһитэ, оҕо сааһыттан чабырҕахтыыр, хомуһу, оһуохайы биһириир. Саха фольклоругар Афанасий Федоров, Анисия Скрябина, Сэҥээрэ кинигэлэрин туһанар, уһуйааччыта Анна Николаевна Канаева бүгүн ааспыт олох эриэннэрэ диэн Ирина Колодезникова чабырҕаҕын толорууга өйөөччүлэрэ Марина Говорова уонна Галина Полускина. Көрсүҥ үһүс нүмердээх кыттааччыбыт эһиэхэ Алена Сабарайкина, Таатта улууһа. Кэлэри барар сири бэри кэмчэрийэр киргилей Бадараннах сири бэри байбаралах балайы Дьиэбэр аһар сири бэри дьиибэ дьэбэ дьөгүсэ Күндү көмүс дьүөгэлэр кэлиҥ киириҥ сэргэн кэпсэн кылгас кэмҥэ кыттыһахтан ыллаан туойан ааһыаҕыҥ. Хаайыы дьүөгэлэрим барахсаттар һэйбэһэҥ кэлээхтээтигит ту кимиэхэ туох олуннаҕай кэпсэт кэбиһин. Ээ, дьэ, манна Маайса эйиэхэ бар буолла, барыта кэпсээҥҥи тардан кэбис. Оннук, оннук сонун барыта эйиэхэ эрэ буоллаҕа. Аа, дьэ, оччотугар һэгэрдэр. Чуор кулгаах истибэтэх, хара харах көрбөтөх, чаҕаарыйар чабырҕахпытын чаҕаарытахпыт буолуохтун. Хоодуу тыл хоҥордуур дьүһүннээх холуон өткөлөтүн хоҥнуотун үрдүн хоноччолорун холоруктуу көтүтэн хонооһой барахса хонуктуу ааһарын хотоммут дьэ кэлэн харгыһа баһайан хооспоҕун кэниэр хоорҕойун олорон хоолдьугун хоҥкутан хомойо хааларын хоноһо дьонноро хоһулаан кэпсииллэр кэпсииллэр кэпсээтиннэр кэпсээтиннэр дьээбэттэн дьээбэҕэ диэри диэбиккэ ылы били дьэбдьиэ барахсан ханна тиийэхтээтэ Ээ, дьэбдьиэ барахсан, дьэликээн ырбаахын дьэргэччэнэн чэчэннии аһаан истэҕинэ, дьэлибии бургудьу салтан сирэй дьэлтээриҥнии түһэ дьэкиимнээх хотоннун кэннигэр баар дьэбэрини бардын кээн дьэргэсинэ турар үһү. Оо, буолар дэбит. Оттон кэли кэпсээтэ кэпсээн диэбиккэ ылы били дьэкиимнээх ханна тиийдилэр? Ээ, кыргыттар дьэкиимнээх барахсаттар саманна истиҥ эрэ. Хаҥа сороҥо хаайын киһи хардаачы хамыйах уола хамыйах дьэкиим хааһын эрэ халыҥ киппэ бэйэтэ хорой сири хараара бола диэн халтаһата дьөлтөйөн хас хамсаннаҕын аайы харбыйбыт үһэ хамсаамаахтан хабарга сүлү буолан хаанын силлээх хахар хаалан сыттар Сыттын, сыттын. Эдем хожонун күлэхтэнэҕи доҕуйулламахтан киҥкири хаҥкыры саҥарахтан иһэххэйин кыргыттар Хотуйдор, ото били хаартыгын хаанньам ханна тиийдэ? Ээ, дьэ, хаартыгыт хоонньо хаартылыы бараары харчы көрдөөн хараҕы буланан ойоҕун батыһан ойоҕос кэмнэнэн арахпакка аалан аастын албыннаһан мөҕүллүү-мөҕүллэ мөһөөҕө иһигиннэрин кыытыр кирити кыыпчырыс гынан бадараан үрдүнэн баҕалыы ойуолаан байуох санаа баһыйа тутан балаҕан ааныгар баттата сыһан барыс гынна бакыс гынна бар буолла баҕа туолла бар буолла баҕа туолла мааны даҕаны марба даҕаны модьайбыт даҕаны молойбут даҕаны моппут даҕаны маппатах даҕаны манна бааллар манаһан тураллар манна бааллар манаһан тураллар. Киирии тахсыы кэлии барыы кэпсээн ипсээн кутуу симии омун төлөн күлүм гыны дьара күнтэн дьоһун үөрүү. Үөһэ түҥнү өндөс күнү өҥөс күнү көҥүү көҥүү көрүү исти. Түргэн тархан туттуу хаптыы холуода лиһин хомуйан ылыы тырытатыыты тыытырхаты таатырхаты тыытырхаты таатырхаты. Кыргыттар күммүт киирбит саахха дьиэҕэ барахсуохха киэһэ күөһү астыахха. Оннук, оннук. Иттигитини, истибэтигитини, көрдүгүтини, көрбөтүгүтини, биллигитини, билбэтигитини, бүттүбүтини, бүппэтибитини. Үһүс Үһүс нөмэрдээх кыттааччыбыт Алена Сабарайкина Таатта улууһуттан биһиэхэ ити курдук олус үчүгэй чабырҕахтаата. Билигин биһиги тохтобулга күндү көрөөччү барыахпыт. Ол кэнниттэн дьэ биһиэхэ үһүс кыттааччыбытыгар дьүүлүр сүбэ туох анаалааҕын, итиэннэ хас баалы туруорарын тохтобул кэнтэ билиэхпит уонна күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ анааммыт биһиги санатыа этибит. Чабырҕах күрэҕэр дьүүллүүр сүбэ биир кыттааччыны добун түһүлгэҕэ таарар, ону тэҥэ көрөөччүлэр эһиги эмиэ ысымыс куластаанан быһаараҕыт. Онон бэт отурунан биллэриэхпит, онон ыраатымаҥ тэйэмэн биһини кытта бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит түй чабырҕах тиэн чабырҕах күөн күрэһин көрө-истэ сэргии сэҥээрэ олороҕут. Тохтобулга барыы кэннигэр биһиэхэ үһүс нөмэрдээх кыттааччыбыт Таатта улууһуттан Алена Сабарайкина «Ааспыт олох эриэннэрэ» диэн Ирина Колодезникова чабырҕаҕын толорбута. Маныаха билигин дьүүллүүр сүбэ санаатын биһиэхэ этиэҕэ. Тылы биһиги Афанасий Гаврильевичка биэрэбит. Махтанабын. Чыыбы, чаабы, чабырҕах дьоро киэһэтинэн бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Алена Сабарайкина уонна киниэхэ ити кынат буолан киирбит чабырҕахсыттар толорууларын олус кэрэхсээн көрдүм уонна биһирээн иһиттим. То бу манна мин ити биир ордук үөрэ ылыммыт түгэним диэн Саха Республикатын суруйааччыларын хойууһун чилиэнэ Ирина Колодезникова ымыы чабырҕаҕын толорбуккутуттан эһиги ити биир дойдулаах суруйааччыгыт айымньытын дьоҥҥо сэргэҕэ ити таһаараргыт олус хайҕаллаах. Онтон бу манна мин бу тиэкиһи көрөн олоробун. Онно ити көрдөххө туох даҕаны ураты чабырҕах эбит дорҕоонун дьүөрэтинэн ити биһиги сахабыт тылын биир эмиэ уратыта буолар. Дорҕоон дьүөрэтин тутуу. Аны туран ойуулуур дьүһүннүүр тылларынан олус баай. Ону кытта бу манна ити уус-уран хоһуйуу ньымалара күүскэ туттуллубуттар. Ол курдук утарыта туруоруу диэн эбэтэр буоллаҕына бу ойуулуур дьүһүннүүр тыллары туттуу. Холобур, мааны даҕаны, марба даҕаны, мадьайбыт даҕаны, малайбыт даҕаны. Бугатын биһиги харахпытыгар барыта көстө түһэр курдук буолар. Инньэ гынан иһиэхэ барҕа махтал. Аны дьэ дьүүлүр сүбэ хас сыанабылы биэрэр эбитий, эмиэ хаҥастан саҕалаан биир-биир көрдөрүөххүн доҕот. Биэс, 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 түөрт, биэс. Дьэ. Эҕэрдэлиибит. Биһиги үһүс нөмэрдээх кыттааччыбытыгар ситиһиини баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, ыалдьааччыларбыт, төрдүс кыттааччыбытын көрсүөҕүҥ. Айталина Крылова, Сунтаар улууһун Элгээйититтэн төрүттээх. Дьокуускайга олорор алта сааһыттан чабырҕах чабырҕаҕынан дьарыктанар, тоҕус сааһыттан утумнаахтык фольклорунан дьарыгырар. Фольклор араас көрүҥнэригэр республика аан дойду күрэхтэрин кыайыылааҕа, уһуйааччылара ийэтэ Луиза Михайловна Иванова, Туяра Аркадьевна Алексеева, ону тэҥэ Егор Михайлович Николаев, Никандр Прокопьевич Тимофеев. Төрүттэригэр ырыаһыттар, оһуохайдьыттар бааллар. Бүгүн Одот-тодот оһуордар диэн Сэһэн Болоттон, Петр Тобуруокаптан, Мария Матаховаттан хомуур чабырҕаҕы толоруоҕа. Көрсүҥ, төрдүс кыттааччыбытын Айталина Крылованы. Чээрэ даҕаттаара, чаабы-чыыбы чабырҕаҕа уот чаҕаан айахпынан уот абытай тылбынан олоҕум очурдарын тирэҕим тэхтирдэрин тиэргэммиттэн тэйбэтэх боруокпун туораабатах сахалыы тылбынан саҥардаҕым буоллун, өһүөннээх өйбүнэн үөттэҕим буоллун. Чуор кэлэкэй кэлэкэйин кэлиэ ньымаа ньымаатын ньымаан дөрөн дөрүнүкэ дьолуо дьолуотун дьолуос дьиэс дьиэһин дьиэс күөс күөһүн хотуру бүтүрү бүтүрүтүн бүтүрү сахала сахатын саха бытакай бытакай муччу мураан мураанын булчу булахай. Аманньаманар ханыгена, хоптаныгена, кичэри хочору көнтөскөҕөнө, көдьүнү маҥана, эмичен чөмөчөн, өптели төптели. Бытырыыстаах, быалаах, ыҥырастаах, мсардаах олору, оһуордаах, симир симэхтээн, тарынар таҥастаан, чаҕардаан, талбардаах, олох мастаах, ыҥырастаах, хаппахчылаах, Сөттө буттуриите бүрөһүнэн нихани харыскай кыз былтыбы сүрбүт бүрдьерен уктаах халааны хайа сүрбүт хара саа жаҕын ахтаах сыҥ-сыҥ борсуун оҕонньор аҕалаах күрүбэй тадай күтүөттээх күн хара кыыс буолабын. Маарта быыта маанамайгыта манньытан дэттебет баһыыбыта бармадраабыт таабыт үөрэҕэ чүгэнэн үс курдук үктэнэр бэрээдигэр бэринэн бэдэр курдук хаамар үҥкүүһүт битииһит үчүгэй үлэһит ырыаһыт тойуксут ымыылаах хомусчут Онтубут баар оҕолоор! Уой да уой, ийэтин тэнэн эстибэт эбит, аҕатын сүбэт ахсарбат илэммит, атаахтаан тахсар аанньа да суох майгыламмыт. Пахай, пахай. Өрөбүлэ суох үлэлээ, эбиэтэ суох үлэлээ, түүн утуйма, күнүс олорума, уоппуска ылыма, отгулга сылдьыма, ийэҕин иэйимэ, аҕаҕын ахтыма, оҕоҕун санаама, ойоххун манаама, хаассаҕа суох, ханна да суох, хаһан кэлин хамнаһы күүтүмэ, хамнаһа да суох хамныыр баҕай, үбэ да суох үгүлэлиир куолу. Быстан да тураҥҥын, бааргын, былааҥҥын, Бу ким сокуонай, бу ким ыйааҕый? Үөһээҥҥэ эппитин үрдүкү мэктиэтин эркинниэр энэр, сыыһа да буоллун, сыыска түһэрбэт алҕас да буоллун, үрүҥү хара да этэр. Билэрэ бирикээс, эппиэтэ тириэс, биэс тыллаах бүрүкүрээт билигин да баар эбээт. Быр, бар, бар, бар. Билэр хонтуорам, бэйэм хонтуорам. Сотору-сотору субу-субу субуруччу сууйуу, сатуу, сорох оҕолоннун, сорох оһоллоннун. Улахан таҥа, улахан дуоһунас, улахан ас, кыра дуоһунас, кыра ас, салайар таҥас, саҥа ас. Уоппуска ылыыта уон күннээх суойуута. Куораттан да кэл, куобахтаан да кэл, ойууртан да кэл, оттоон да кэл, отоннон да кэл. Уйга быйаҥ, уу хаар дэлэй, остуол бэлэм, олор бэйэҥ, оҕун бэйэҥ. Билэр хонтуорам, бэйэм хонтуорам. Маҕаһыын аһаллар, хонтуора аһабыллар, кутурук куйаар, бас байҕал, иннигэр тутуур, кэннигэр сүгэһи, барыта бутуур, барыга тэбэр. Билсии-көрсүү, бэйэҕэ мөхсүү, бэрсимэ, үөхсүү, үҥсүмэ, сиэһимэ, ситиһии, аһаама, атаан хайҕаама, хаайыы, отчуокка уот, мунньахха муҥ, Билэр хонтуорам, бэйэм хонтуорам сыр кырдьык этэҥҥин, кырдьаҕас дэтиэҥ, сыыһанар иэҥҥин сынньалаҥҥа барыаҥ, үлэлээн бүттэххэ үп бүтэр, хамсанан бүттэххэ хамнас сүтэр. Билэр хонтуорам, бэйэм хонтуорам, олорбут олоҕум, тирэммит тирэҕим, үҥсэр күҥҥүтүгэр үөгүлүөм, сирэр күҥҥүтүгэр ситиһиэм. Билибэт буоллаххытына биллэрэри, өйдөбөт буоллаххытына өйдөтөр. Өрөөбүт уоспун өһүллүм, хоммут уоспун хоҥнордум. Чабырыгах сыттыла сымса, чабырыгах сыттыла сыты, чабырыгах сыттына уун, буолуох тустаҕа тастыр. Дьэ доҕоттоор, Айталина Крылова ити курдук биһиэхэ чабырҕаҕын толордо. Билигин биһиги дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэхпит уонна хас баалы биэрэллэрин эмиэ билиэхпит. Анастасия Афанасьевна Ехотова биэрин. Дьэрэ, Айталина Виссарионовна, бүгүн үчүгэй чабырҕаҕа түнэрбиккэр астынным. Оттон биир этиэм этэ. Бу олороммун наһаа үөрдүм, бэйэм урукку бииргэ сылдьыбыт дьоннорбун санаан кэллим. Бу Хэмэн Дьөгүөрэптэн Ньурбаттан кини ааҕар Сэһэн Боло чабырҕааҕын ааҕан үрэхпин үөрүттүн. Уонна Мария Николаевна Матахова бэйэтэ бу туох чабырҕахтары туох да ытыы туллаах өстөөх онтон бэйэтэ бу дьон өһүргэнэн кинилэртэн бу олоххо оҕустарбыт киһи буолар. Улахан иччилээх тыллаах этэ. Мин кинини улаханнык ытыктаан туран эдьиийим диэн ааттыыбын. Онно бүгүн барҕа махтал үтүө дьону билин көрдөрбүккэр. Сөп уонна ото мин эйиэхэ этиэм этэ бу хин чабырҕах киэнигэр киирбиккин баран иһэҕин туох баар гынан баран чабырҕах диэн кини көҥүл буолуохтаах эр эн буоллаҕына чабырҕааҕы бэйэн үөрэппиккинэн тэбили үөрэх курдук тетризация түгэр наһаа маннык баар курдук эр онон буоллаҕына ити мэһэйдиир Эн билигин саҥаҕын һуккуйбахтаан соҕус олох боросту көҥүл ыытан кээһэннэ эбитэ буоллар, тылын-өһүн даҕаны чуоккай, олох барар кыахтааххын, чабырҕахсыт буолуох кэриннээххин. Онон ити наһаа маннык тылы хомуйа туппаккаҕын, маннык көтүтэр, көтүтэн таһаараар, сөп? Оччоҕуна диэн чахчы даҕаны оттон бу чабырҕах оҕолугар хөпкө үктэммит эбиккин диэн бүгүн бигэргэтэбин. Махтал. Дьэ, уонна сон хаҥастан уга эмиэ бии-бии көрдөрүөххэйиҥ. Биэс, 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 биэс! Дьэ да. Муҥутуур элбэх көрдөрүүнү ылла. Эҕэрдэлиибит уонна оттон ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна эйигин атаарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, сахабыт үгэс буолбут чабырҕахтарын сөргүтүү хас биирдиибит төрүт дьарыга буолуон биллэн турар биһиги баҕарабыт. Чабырҕахпыт историятын анаан-минээн сөргүтүллүүлэрин уонна билиҥҥи кэм чабырҕахсыттарыгар туһааннаах сүбэлэр туһунан сюжеты болҕойуоххайрыҥ. Чабырҕах туһунан биһиги үлэлээппит эмиэ элбэх. Аҕыс сыллар бүтүүлэригэр, тоҕус сыллар саҕаланыыларыгар итиннэ биһиги чабырҕахха аналлаах семинары ыытан турабыт. Чабырҕахха эрэ буолбатах, фольклор айымньыларын билиҥҥи кэмҥэ хайдах сөргүтэбитий, дьоҥҥо тиэрдэбитий диэн семинары норуот айымньытын дьиэтин иһинэн тэрийэр. Онно биллэр чабырҕахсыттар сэҥээрэ уонна Анастасия Кадышевская бааллар этэ. Уонна радиоҕа мин хас даҕаны чабырҕах туһунан биэриини биэрбитим. Дьэ, итинтэн ыла чабырҕахха кэрэхсэбил үөскээбитэ. Ол иннигэр Үөһээ Бүлүүгэ Николаевтар диэн олус үчүгэйдик толорор дьоннор бааллар этэ. Екатерина Местникова диэн Уус Алдантан чабырҕах туһунан анаан суруйар этэ. Чабырҕахтары уонна Матахова Мария. Ити дьоннор чабырҕах жанр быһыытынан билиҥҥи кэмҥэ сайдыытыгар бар улахан оруоллаахтар. Итинник биһи төрүт культурабытын төннөрүүгэ бэйэлэрэ толорор талааннаах дьоннор эдэр ыччаты көҕүлээн сайыннарыахтарын наада. Чабырҕах жанр быһыытынан биһиэхэ сахаларга олус сайда сылдьыбыт эбит. Революция иннигэр холобура биллэр чабырҕахсыт Дьүлэй Бүөкээн чабырҕаҕа билбит көрбүт диэн Чурапчы киэҥник биллэр этэ. Онно кэлин буолан чабырҕаҕы анаан суруйар суруйааччылар, поэттар бааллар этэ. Петр Тобуруокап, Иван Алексеев уонна олоҥхоһуттар бэйэлэрэ эмиэ холобура Роман Петрович Алексеев ааттаах чабырҕахсыт этэ, Сергей Зверев чабырҕахсыт этэ. Норуот ырыаһыта оһуохайдьыт Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола төрүт культура сайдыытыгар улахан кылааты киллэрбитэ. Ол курдук биһиги фондабытыгар баар Чабырҕах кинигэтин көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Күрүлэс күргүөм күннэргэ диэн кинигэҕэ чабырҕахтара киирэ сылдьаллар уонна бу 2000 сыллаахха тахсыбыт Туойар күммүт дьэ туһаайда кинигэҕэ чабырҕахтара киирбиттэрэ. Онтон 2000 сыллаахха Саха Республикатын Национальнай библиотекатын библиографа Валентина Николаевна Павлова Сергей Афанасьевич Кыыл Уола ыйынньыгын таһаарбыта. Барыта ыйынньыкка 513 материал киирбитэ. Саха сирин чабырҕахсыттара биһиги библиотекабытыгар кэлэн Сергей Афанасьевич Зверев чабырҕахсарын кытта билсиҥ, сэргээҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук чабырҕах историятын итиэннэ анаан-минээн үөрэтэр дьон туһунан сюжеты көрөн истэн аастыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү күрэх түмүктэнэр долгутуулаах түгэнэ чугаһаата. Дьүүллүүр сүбэ үрдүк сыанабылын уонна көрөөччүлэр эһиги элбэх ысымыскыт куолаһын ылбыт икки кыттааччыбыт түмүктүүр добун түһүлгэҕэ киириэҕэ. Онон экраҥҥа бириэмэ таймера тахсарын болҕойон көрөн олорун. Оруобуна 5 мүнүүтэнэн эһиги куоластыыгыт. Күндү көрөөччүлэрбит, куоластыыр нүмербит 5 5 33 диэн буолуоҕа, эһиги НВК диэн суруйаҕыт, тэйэҕит, ол эбэтэр пробел уонна кыттааччы нүмерин ыйаҕыт. Эһиэхэ билигин биһиги бүгүҥҥү кыттааччыларбытын хатанатаммыт көрдөрүөхпүт. Ирина Осипова, Уус Алдан улууһа, куоластыыр нүмергит 1. Мис-тимис, нимис-нимис, күөрэс-күөрэс, эгдэх-эгдэх, өндөх-өндөх, оҥхой-иҥкэй, иҥкэн-таккал, оллур-боллур, оллураат-боллур, тоҕо элбэҕэй, хантан кээлтэй, күнүс суоҕа, баран иһэбин, баран иһэбин, хок-хок, дырах-ырах, Ирина Осипова, Уус Алдан улууһа, куоластыыр нүмергит атыл, 1. аллараа атыл, кыараҕас атыл, хок-хок, атын атыл, ат буоппун, бээрэ, тохтоо, хайдах-хайдах. Александра Максимова, эһиэханан Чурапчы улууһа, куоластыыр нүмергит 2. Санаалаах сүөһү ас көрөр үлэһит ычча көҕүрээбит курдук. Буурдук аар оҕуруот олордо сиргэ үлэһи сэдэхсийбит курдук. Кэлиилэр элбээн иһэллэр барбыттар баһаамнаан эрэллэр. Дьөйдөнөн көйдөнөн үөрэхтээх өттүбүт омугунардарда ыарахан быһары баһан сарбыйары сарбыйар Александра Максимова, Чурапчылууһа, куоластыыр нүмергит 2. Аныгы үйэтитиме бытайды кааннаады. Улба пиэрбиэт икки тылы холбоон саҥарар тылбаһа Алена Сабарайкина, Таатта улууһа, куоластыыр нүмергит 3. Бакаалан араастыын албыннаан. Мөҕүллүү мөҕүллү мэһээҕи иһигиннэрэн куотар кириэти кыпчырыскынан бадараан үрдүнэн баҕалыы ойуолаан байыах санаа баһайы тутан болоһон ааныгыр баттата суон барыс гынна бакыс гынна бар Алена Сабарайкина, Таатта улууһа, куоластыыр нүмергит 3. Мааны даҕаны марба даҕаны модьойбут даҕаны молойбут даҕаны моппут даҕаны маппатах даҕаны манна бааллар. Уонна эһиэханан Айталина Крылова, Сунтаар улууһа, куоластыыр нүмергит 4. Таңастаан чагардаан талбардаах олох мастаах ыңыргастаах каппакчылаах Сетти буттун үйде бүрөһүннөн нихо нихарскай кыз булду бу сүрү буржерен оңстаах халлааны хай сүрбү кара саажагын ықтаах сың-сың барсуун оҕонньор аҕалаах күрбэт атай күтүөттээх күн хара кыыс Айталина Крылова, Сунтар улууһа куоластыыр ньимэргит түөт. Майгыта манньытан бэт баһыыбата барма дыраабытахтаабыт үөрэҕэ чүгэн. Күндү көрөөччүлэрбит 5 мүнүүтэлээх таймер бэриллэр. Куоластаан көрөөччүнү кытта көрөөччүлэр кыттааччыны өйөөн, эһиги өйөөтүргүт бу бүгүҥҥү биһиги кыттааччыларбыттан биирдэстэрэ добун түһүлгэ кыттар чиэскэ тиксиэҕэ. Билигин биһиги тохтобулга барабыт. Күндү көрөөччүлэрбит Кый чабырҕах диэн чабырҕах күөн күрэһин көрө-истэ сэргии олороҕут. Көрүөх бэтэрээ биһиги түөт бүгүҥҥү кыттааччыбытын көрдүбүт, толорор чабырҕахтарын иһиттибит, дьүүлүр хана дьүүлүр сүбэ ханаатын иһиттибит. Маныаха биһиги кыайыылаахтары биллэрэрбит эрэ хаалла. Билигин оттон биһиэхэ таймербыт бириэмэтэ бара турар. Өссө даҕаны эһиги өйүөххүтүн сөп. Бүгүҥҥү көрбүт кыттааччыгытын сөбүлүү көрбүт буоларгыт, сөбүлүү истиip буоларгыт ысымы сыытан өйөөҥ диэн ыҥырабыт. Уус Алданныы дорҕоону куолайга олордон эҥсилгэнник этиллэрин норуот талааннааҕа Екатерина Местникова чабырҕаҕын күндү көрөөччүлэрбит көрүөххэйиҥ. Уун тутан туран уот хараҕа чап гыннара чабырҕа бүгөбүт үгэнэн хайбите дьэрэ чабырҕаттаан саайыхара. Дьэрэ Уһун ардах тымныы ардах күһүҥҥү ардах ньиччэҕэйэн ньылбараҥа ону маны саптан бүрүнэн киирэн тахсан дьылбыт эбинэн дэлби тоҥон силбигирэн дьиэҕэ киирэн итии чэй иһэ олорон иһим сыыһар сылаас биллэн хараҕым бүрүллэн дах баран күтүр өстөөн үҥкүр хаһан эмит күнүн көрөн сирэйин саатыа үөхсэ-үөхсэ хоһум диэки утуйан ыла кум гына тэлбиҥнээтим салбыҥнаатым аара биирдэ тэмтэрийдим. Дьэбэдийэн, дьигиһийэн, дьабаһыйан, аҥаһыйан кыһын обургу кэллэ кэлээт, ыга кууһар баба харбыыр. Үчү эмиэ эмиэ хаар сир тыа куус тибии хаһыы силлиэ боллоо тумаан имээн уораан араан бадыы бүдүү будуул сидирис үчү үччэ чаҥ муус кырыа кыһан үргэр аргыр аҥас иҥэс аам дьаам сир айаһый мурун эмиэ илии атах бара барата абытай абытай атара сиилии торҕо бүтэрэн бу быстар тыҥа баранар хааккук бирикис иркис куучур хаачыр кыбырыс ибирис дьиа дьылыс уу. Хайаны хаһаайыммыт баһылыырбыт көһүлүөрбүт кыыһырдаҕына кыра хара акы-боку күрүөн амаһах туор дии диэтигит этэй. Бүгүн эмиэ киһибит эмиэ оронтон тэллэҕиттэн киҥ татыа дьэс кыһыл тимир тамыр титиир татыгыр буолан хаалан туран кэлэн, дук-дах дубу кибик кирик хорук кулук халык туттар күммүт. Мүччү-хаччы мүлүр халыр илэмэ салама бүк тах түһэр күммүт. Кери куруур арбы сарбы аах-маах иэхэй-маахай буолар күммүт. Үрүҥ хара уҥа хаҥас тиэр-таар күөл хаал көрөр күммүт. Унньу ханньа оторой-боторой марай-сарай үтүөх батаах сылдьар күммүт. Куһаҕан күммүт, үммүт буолбаат. Хайбете ситиччетигэр. Ситэрэн хоторон силикиччитэн сиксилдьитэн хоһоннорго хоһодьоруутан алын сыҥа буола турум буола турум. Киһибит эмиэ кыырыаҕа түрдэстиэ быыппасыаҕа бырдыгына бүү диэн дүүдэҥэлиэ иэриҥ саарыҥ ылбат биэрбэт мынаахтан ээ быһыы-майгы ыктарыган ыга баттаан ыгыллыбыт ыгылыйбыт тамньыйбыт иккиэлиһии хүөлэйэ чаасаа биллэн иһиэ дьаадьыы дьаахханыы бүгүнэйи киҥинэйи оо айа айа даайа айа хаһааҥҥа диэри хаһан эрэ хал барыйар дьал барыйар ситэри син биир букатын даҕаны дьүгэлиэр. Үҥкүлүйэн хаҥкылыйан бүдүгүрдэн балаҕырдан бүппэҕирдэр бэппэҕирдэр аатыл дьара сураҕы суурайар аргы туһунан ахтан ааһыах. Кубул дьибил кубулга тас кутах иһэр бухан бердэ бухан бердэ уйба сибэс куһатан тахсан анньыы төлүөх аҥкылыйар аҥкылыйар тю. Аргыялар аһыас бу сырыахса сылта коштаммам да таал татар адар түрмөктөтөн үкүрүтө. Онтон ана багыччылаана баркатан жатар сотуру болат немискине өкөр кире быктын булыртан дөрү сүрэ баха баһылы бачашайды. Онтон догор омуну суогуо согоргон көмөк көн көн куолай кууран көңүр кире сырыны быһар сырыны быһар. Оччотугар ооннырык моҕойун аанньа күөх моҕой. Дьөлө уулан сыпта бүрэ чүпчүрэ чуубурҕатар мэҥэстэр мэлитэр. Чөмөлдүтэн чөмчөдүтэн сымытатан сыбыахтатан үөрдэн көтүтэн үлүһүтэн үтүөкэн диэн үөһэ тэстэн үйэ тынан ынньаҕалаһаат ыксалаһаат ыга куһат кыбдьырына кырата булан кырабаччы кытала кэчир орон үһэр олуотар улахана ол кэбис орайгын булан ордулар дьулайгын булан дугуйданар. Туһата суох хааргы диэҥҥэ эдэр киһи чугаһаама туох солуулаах сордонноҥуй суудайдаҥый батыстаҥый сүрэххин быаргын сүһүртэҥэй үйэҕин сааскын сарбыйдаҥый кэбиис кэбис чугаһаама кэлиниэҕин кэмсиниэҕин ол эбэтэр арыган ала сыала соруга төнүннэрэн кэҕиннэрэн биллибэтинэн мэйгыныы соҕотохто суох оҥоруу. Арыгы дьэ рыйаһан хара үлэһэ хараҕа аһыллан туу буотун туу ханныгын өйдүөтү тулаттым бодуйан көртө. Сире уота киэҥ дуола киэн туттара иитиллэрэ кэлин тиһэх көмүллэрэ. Дэлби тэбиллэн дьөлө хаһаллан үрүҥ күдүрүк орор гуйан аҥайын иэнэн халаат буолан түөдүһүмүн көрбу диэбит курдук буолбут эбит. Хара тыата халыҥ сиэ хаарыаннааҕа харыстыыра харайтарара. Тоҕо оһолуна үнтү нэһиллэн сүргэйилин уһаарыла уот сиэн ууга төмрен оппут этэ иилэ хатан күкээриэн болоруйан бөҕүнэн туолан күөх суугун аар тайга тэтэр бүтэр мууруга кэлбит эбит. Тойон хотон ханна баартай туу көртө хайтах манныгый? Өйдөөн көртө баһылыга маанылыра мандандыра баайын долун кэлбит айы тэлэй баттан ойбон кытан ыһан ман бүтэрэ кээтин бэйэтэ соһуйан өрө худуута тыаккалы өттүгүн таһан олорор эбит. Эдэр киһитин оҕотун сыһын сыныйан көртө. Тастан киирэр араас сүүрээн дьайан-дьайан төрдүн ууһун тылын-өһүн ким буоларын умна сыспыт дьыҥхатын мунан турар киһи буолбут. Өй холбоон күүһү түмэн бары баары чөлүгэр түһэрэттин ис хаан ыйааҕынан сахамык сахатэттин. Одун хаан тоҕо оҥортой, дьылҕа тойон тоҕой-бытай. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук эһиэхэ анаан Уус Алдан улууһун Суотту нэһилиэгэр 40 сыл анараа өттүгэр Екатерина Местникова тэрийбит утаһын бөлөҕүн чабырҕасыттарын толоруутун истэн аастыбыт. Салайааччы Саха Республикатын култууратын туйгуна Мария Новгородова, ааптар Екатерина Местникова эбэн этэн истэххэ. Дьэ доҕоттор, үһүс төгүлүн Саха телевизигэр аан бастакытын ыытыллар чуор чобо чабырҕасыттар күрэхтэрин долгутуулаах түгэнэ тиийэн кэллэ. Сахабыт сирин араас муннуктарыттан кэлбит чабырҕахсыттарбытын кытта билигин өссө биирдэ көрсүөххэйиҥ. Бастакы кыттааччыбыт Ирина Осипова Уус Алдан улууһуттан. Иккис кыттааччыбыт Александра Максимова Чурапчы улууһуттан. Үһүс кыттааччыбыт Алена Сабарайкина Таатта улууһуттан. Төрдүс кыттааччыбыт Айталина Крылова Сунтаар улууһуттан. Билигин салгы биһиги дьүүллүүр сүбэ аатыттан ким кыайыылаах буолбутун, ким муҥутуур элбэх баалы ылбытын биһиэхэ дьүүллүүр сүбэ аатыттан Гаврил Григорьевич Торотоев этиэҕэ. Дьүүллүүр сүбэ муҥутуур үрдүк сыанабылын ылан, сытыы кылыс тыллаах чаҕаан чабырҕахсыттар күөн күрэстэрин үһүс түһүмэҕин кыайыылааҕынан таҕыста Айталина Крылова. Айталина Крылова Сунтаар улууһа дьүүлү сүбэ быһарытынан добун түһүлгэ кыттар чиэскэ тигистэ. Таблицаҕа көрөбүт хас бал болбутун. Аны билигин күндү доҕоттор биһиги СМС куоластааһын түмүгүнэн дьэ эһиги күндү көрөөччүлэрбит кими өйөөҥҥүт добун түһүлгэ кыттар чиэскэ тигистэ. Ону дьэ билигин биһиги Экраҥҥа эмиэ долгуйан тураммыт көрүөххэйиҥ. Ирина Осипова 24, Александр Максимов 162, Алена Сабарайкина 166 уонна Айталина Крылова 95. Итиэннэ Алена Сабарайкина 166. Көрөөччү өйөбүлүн ылан Добун түһүлгэ кыттар чиэскэ тигистэ. Дьэ онтон күндү көрөөччүлэрбит билигин түмүктүүр добун түһүлгэ кыранан тиийбэтэх кыттааччыларбыт биллэн турар хомолто диэни билбэккэ эһиги төрүт түөлбэҕэ чабырҕаҕын өрүү тэнитэ оҕо аймаҕы уһуйа туруоххут диэн биһиги эрэнэбит. Уонна билигин көрөөччүлэрбитин үөрдэ таарыйа кыттааччыларбытын кытта кэпсэтиэхпит. Ирина Осипова Уус Алдан улууһуттан бастакы кыттааччыбыт санааҕын баһаалыста үллэрин. Бу чоргуй чобуо чабырҕаҕы өрө тутан киэҥ эйгэҕэ таһаарар Тыый чабырҕах бырайыак тэрийээччилэригэр уонна кыттааччыларыгар барыларыгар махтал буолуохтун уонна инникитин бу бырайыак үүнэ-сайда туруохтун, өссө элбэх кыттааччыны бэйэтин тула түмүөхтүн. Махтал. Салгыы биһиги тылы биэрэбит Александра Максимоваҕа Чурапчы улуһа. Ийэ тылбыт сүмэтэ симэлийбэтин туһугар чабырҕахтаан чаҥааран чыпчаалларга тиэрдиэҕин. Махтал Александраҕа. Салгыы үһүс кыттааччыбытыгар Алена Сабарайкинаҕа Таатта улууһуттан сылдьар. Тыый, чабырҕах! Саха фольклорун биир чаҕылхай көрүҥүн, чыыбы-чаабы чабырҕаҕы ааҕын, үөрэтин, үйэтитин! Махтал, Алена. Салгыы төрдүс кыттааччыбытыгар Айталина Крыловаҕа. Тобуосытыллах чабырҕахпыт барахсан чоргуйа туруохтуон. Саха тыыннаах тылынан өбүгэ хомоҕой хоһоонунан чаҕаарыйар чаҕаан чабырҕахпыт ураты сытыы, көрдөөх-нардаах көрүҥүн быһыытынан инникитин өссө күүскэ сайда турдун. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһи биэриибитигэр кэлэн кыттыбыт, чабырҕахтарын толорбут, эрээри добун түһүлгэҕэ ааспатах биһи көрөөччүлэрбитигэр, кыттааччыларбытыгар анаан биһи компания атыттан бэлэхтэрбитин туттарабытын көҥүллээн баһаалыста. Олоххо бары омнуолааҕы, кыһыылааҕы, кэрэхсэбиллээҕи үтүөнү уус-уран тыл кыаҕынан хоһуйар чабырҕахпыт. Күнтэн күн таһыма үрдээн, кимиэллээхтик тарҕанар, кэҥиир, саргыланнын диэн алҕаатахпыт буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, манан бүгүҥҥү Тый чабырҕах диэн норуот кылыс тылынан чабырҕаҕын күөн күрэһэ үһүс түһүмэҕэ түмүктэнэр уонна кэлэр өрөбүлгэ киэһэ сэттэ чааска биһиги биэриибит төрдүс таһаарыытыгар эһигини долгуйа күүтэбит, кэтэһэбит. Этэҥҥэ буолун, аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри!